Nah, ada sabda itu hatena ke besi ya. Ngerodok kalau tepuntik lelah kalah ini ada. Saya. Di sana bela bertanggung jawab, saya ninggal dia. Saya ninggal nih. Iya. Eh, saya ninggal rampas. Iya, mana nih? Yang jelas, araq sekeq paling montok, Rehana doang. Oh iya, wah, ini. Saya paling beleng endah. Angin, langsung angin. Ah, aneh ruang. Memang biasa. Masih zong. Tercuti ya. Dia galau. Anis. Dia galau, galau lalu cerita. Kenapa, Anggi? Kok galau banget? Melo. Ini kembali pulang. Nah, ini baru pasukan centil-centil ini. Ya, ini yakin manis ini. Murat. Apa kabar, Murat? Apa jani? Kakak review leq sepatu. Ini repak sepatunya. Terus ini kecil-kecil sekali ya. Pokok Anggi paling cemberut. Arahnya kami beli kadu dah. Celana saya bohai-bohai bae pilih. Tahu. Eh, semongkok, semongkok doang jelap naik tadi. Rehana semongkok judul baru. Mudahan hujan ya Allah, desa. Kalah nasi kamera kita isian Rizal. Aneh. Halo, Bro. Halo, sayang. Masih jomblo, Bro? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di sana ada Bos Blair. Yang kalau beli es krim harus sama sopir. Dia dengah. Masih endeng anu, beli es krim ngendeng li, oh, pentol, beli ngendeng li supir ya. Side. Bang Ari, mesaq doang dia tetena oko. Ternyata viewer saya sukanya sama cewek. Ngalih tetun, akap udut telang piung kisi. Apa nih sini bertambah dengan habis kemelas kena pakai berak? Ya Allah, kok pedeng muni nih. Aneh. Tak kedua nih kan. Ama, anak-anak tetap perkosa. Rehana, berarti paman ya sane. Kebeleruan ya, Udik. Hilang jerawatnya. Nanti saya resep. Nanti saya resep. Itu radang. Weh, mana ada live? Iya lo nih, Yud. Dasar, duda. Duda apa, Re? Duda BF. Ya Allah. Syuting Anggara sekali, Bos. Bel, bel, lain. Barek boyang Anggara nih. Pokok nanggi nyeken dek mut wah aneh apa reune. Hah? Wah, masih live. Dek wah live lah sih. Video doang. Ama, ingat saya dari ini, Ama. Ama. Ama, aja. Dia nafsu dia, Ama. Hai. Dia nafsu dia. Dia nafsu serius. Wah, mati nafsu lah sih. Kamu mana-mana datang. Kembeq dia Anggi. Maka di teman sama. Ditinggal nikah, ditinggal merit, ditinggal selingkuh atau berembe ni Anggi? Penasaran ke kembe Anggi meniru rasa. Kurang sehat kan. Ya, galo siq cowok. Kurang sehat. Mau jujur bae. Ya kembe beraye. Iri bilang bos. Ayolah mainkan musiknya, baru istirahat, bro. Nanti kita lanjutin lagi. Anggi ni nyeken ndeq mood. Sangkepnya penuh jerawat yang sudah kempes. Anunya ini. Dia lagi apa namanya? Karyawan ya? Oh, lagi sariawan. Bibir pecah-pecah. Gigi sudah berubah jadi kawat. Tapi sekarang tidak terlalu lewat deh. Kalau si Centil gimana kabar? Ya Allah, Pak Keli. Ya Allah, ada pocong datang. Saya kuane ni nak kuane. Saya calon kita. Ada aneh, tolong. Coba. Aneh. Aneh, aneh, aneh. Anggi nane jari nine dah. Anggi jari anu. Oh, Ririn. Ririn jari Yuhel, Yudi jari Yudi. Yudi. Yudi jadi Yudi. Yudi. Ih, Yudi jadi Yudi. Pire sugul sound baru Pamor Mania lagi 1 tahun, bro. Anu. Nanti kita tanyain langsung sama si Big Boss. Big Boss, pire nih sugul sound baru, Big Boss? Hei. Oh, oh. Hei. Ari. Ngorok. Nih, video ne lemaq sugul leq. Si Yudi kance Lombok. Sai ne kenal aran Lombok Collection nembe jauh leq darat ja pendeq. Production, Pak. Apa? Production, production. Lombok Production. Araq channel araq menu. Coba ketua netizen. Netizen, halo, ada yang kenal namanya Lombok Production? Sekeq-sekeq ndaraq kenal ya ini. Oke, Rahmat Hidayat, salam hangat kembali.